Akashvani Kohima. Kang hajar nyipa makepa maya tsoksucho anya nyanya pekya manga reza yarpa manga tsidi. Ihsa Sangtam thapche dikehre yusi chara chotingse. Akhudiba tungde yusi. Thare müyuba Nagaland Legislative Assembly yo müyuba session tsü changkacho. Nagaland Legislative Assembly yo khiyo tinang Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill hajar nyipa makepa maya nyamcho. Deputy Chief Minister Y Patton nü constables yo recruitment tsü amila nü kyanung lilepü yocho. Yusi atsitsanü. Thare maya Nagaland Legislative Assembly yo müyuba session tsü ata changkacho. Nyümong maya pamcho la bills maya ke Chief Minister, Speaker, Deputy Chief Ministers, Ministers, Leader of Opposition, Deputy Speakers ko apa Nagaland Legislative Assembly khiyo ti yo Nagaland Salaries, Allowances and Other Facilities ko Ex-Members Sixth Amendment Bill hajar nyipa makepa maya yo pension ko Nagaland Goods and Services Seventh Amendment Bill hajar nyipa makepa asang, Nagaland Appropriation Number khüdu Bill hajar nyipa makepa maya ko Nagaland Appropriation Number anya Bill hajar nyipa makepa maya hiri khechochoba lile. Amülung nüsang athungche maya ko department papa yo thanyapa thanye annual administrative yusi ko yuzeng taku chachoba lile. Nagaland Legislative Assembly yo khiyo tinü Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill hajar nyipa makepa maya nyamnü apüm yotaba liba yanglih nengdang atrapa thsacho khu so lümtingnü hiba khu Christianrü lümlong thsanyang jürepü yocho. Hiba khiyo tsü Rule thanyang pohki Matters of Urgent Public Importance khu Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill hajar nyipa makepa maya nengdang Nagaland Deputy Chief Minister TR Zeliang nü nohlüm khepa Assam tsü kümkyang hiba bill khime pesohnungba kihchinung lile. Preamble la secular yutse hitsü müpumüyang apüm khyang aro lisohnung nengdang lile ko hiba bill aichi Indian secularism tsü atungte thsanü Christianrü yutsi ko müpumüyang la nyamcho khüdu müdhesohcho. Lakhe MLA Dr. Sukhato Sema nü evangelist nguchi nguyang tsü black magic ko amünyi nguchi mishaba tsü nyamcho. Advisor for CAWT and Taxes Kuticho Khamo nü bill la zi khu akyang chaba magical healing bichiba hitsü shita mah bichibaeba yoba hitsü shita mah ko Christian yucho nü mükhecho cheba khüdu lilepü yocho. Deputy Chief Minister ko Home Minister Y Patton nü constable recruitment tsü amilang mishanü kyanung lilepü yocho. Patton nü hiba tsü ata tharmaya legislative session yo müyuba ko achangka nyümong MLA Kuzholuzo Nienu nü tsingdhingba michah lalingcho. Post ti tsü Constable General Duty, Constable Motor Transport ko Constable Nagaland Police Telecommunication Organization hiri la achangnü tsü thronung lile. Hiri apüm post ti tsü advertise thsanung shulüm rungnümnü yalepü yocho. Patton nü recruitment tsü ate liba yangliza tsü küm yo reservation policy aichi linung candidates yo kang tsü thareke lanü sangpa manga thsanung ko khüdupi nengdang kang asang ala khe hajar nyipa makepa maya mütse khemcho makepa anya tashi la kang sangrüpa ke müchirü nengdang kyanungba lile. Akhiba tsü general category nengdang class khe ko backward yucho nengdang class tharo thsanung. Nienu nü ala tsingkyaba michah lalingte Patton nü recruitment tsü ate liba tsichang sangrüpa thenge lanü mono khiyo aichi kyanungba lilepü müdhesohcho. Hi Akashvani Kohima khu nührü mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi hi tsü News on Air app mahkhang AIR News Kohima yo YouTube channel la sü nyikonung. Nagaland Legislative Assembly, NLA kiyonü India tsakam khyang lurü li mütüm la liba nyitsarüti ko yangdong council ti khyang anyichehta khyüba lurü ayung ava aro thsacheh ko sohnung shulüm yuzeng rungnüm kyasohnung nengdang kihchinungba athrungcheh khyücho. Hiba athrungcheh tsü amülung bete Deputy Chief Minister Y Patton sü Home and Border Affairs yo Minister in Charge liro abinü hirocho te aro apümnü khyüchocho. Hiba athrungcheh tsü amülung la müsütüpnye nyümong Free Movement Regime, FMR michah chodade kiyotinü Indo-Myanmar lurü la te külüpba ava aro yatinungba center ku athrungcheh khyüba nengdang so lümtingchoba lile. Amülungnü hiba phakyu khunü hiba phakyu khyücho khu Indo-Myanmar lurü la liba Naga nyitsarüti phamüling tikehnung licho khu rarü yanglih Indo-Myanmar lurü anyüding halang liba Naga nyitsarüti yo yukheh ko lili suro müthsanyang jünung nengdang kihchinungba lilepü müdhesohcho. Nagaland Legislative Assembly, NLA nü Group A, B ko C ti post ti la hüchangiba thüre thüro mütse khimcho thüro pohki nguchila yorü tsü regularization thsajünungba athrungcheh khyücho. Hiba athrungcheh tsü Chief Minister Neiphiu Rio nü müsütüpnye nyümong jünü yangliza tsü achingcho jüba thsacho khu yuzeng khunü department apüm la nguchila yarü lili ko suro nyitsarüti khümchonung tsatalepü yocho. Rio nü cabinet khu atsiba setpe chola athrungcheh khyücho la Groups A, B, C ko D nguchila sürü hüchangiba thüre thüro mütse khimcho thüro pohki thropa yopa lirüti tsü regularization thsajünungba nengdang athrungcheh khyücho. Hiba nengdang NLA khu sanction post la contractual mahkhang ad hoc basis la throrü tsü khüdubi nengdang rachung la zehcho aichi suitability test atsa tsü khyüba regularize thsajünungba lile thsajünung lilepü müdhesohcho. Nagaland la National Immunization nyümong nengla districts apüm la mübünya nyümong polio nyümong khyüchonungba lile. Press yusi la State Immunization Officer Dr. Imkhongtamsa Longchar nü yode kang münga azarü apohki azarü apüm oral polio vaccine drop anyüh khyüsohnungba müdhesohcho. Yusi la vaccination tsü anyünyü bekhyah keh lanü anyizelang asang tashi linung ko hiba nengdang turüti khyang polio booths la wüba khyüsohnungba müdhesohcho. Yusi changanung shulüm tungte yusi thalire. Thüre müya Nagaland Legislative Assembly yo müyuba session tsü changkacho. Nagaland Legislative Assembly yo kiyotinü Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill hüchangiba mükiba müya nyümcho. Deputy Chief Minister Y Patton nü constable yo recruitment tsü amilang nü khyünung lilepü yocho. Changya nengdang yusi hilanü changkare ate nührünü tsisedung ko apu amülung chahnü shangsikhi thsachoba yuchinung.